Selâm aleyküm, hayırlı aqşamlar, sayğılı ATR telekanalınıñ teleseyircileri. Bugün informatsion programmasını seyir etesiñiz. Sizler içün men, Gülsum Halilova, çalışam ve körgeniñiz üzre artıq biz sadece Bugün programmasında degil de, Prime programmasında da çıqacaqmız, misal olaraq bugün olğanı kibi ve sizler ile beraberlikte em Prime, em Bugün programmalarında soñki aktual haberlerni bizge dail olacaq musafirler ile laf etemiz. Bir afta Teneffüsten soñra men kene yayındam ve kene sizler ile beraberlikte olmaqtan büyük şeref duyam, büyük memnüniyet duram, duyam. Amma men öylesine yoq olmadım. Malüm olğanı üzre, keçenleri, keçken afta, doğrusını söylemek kerek olsa, demek, Pragada, Çehiya Cumhuriyetinde Qırım platformasınıñ parlament seviyesinde ötkerilgen tedbiri keçti ve bizler de jurnalistler olaraq anda bulunğan edik ve olıp keçken adiselerni, olıp keçken tedbirlerni ve hususan bu parlament seviyesinde ötkerilgen sammitni sizlerge añlatmağa tırıştıq. Zaman informatsion programmalarında da zaten bunıñ ile bağlı haberler yayınlanğan edi. Ve malüm olğanı üzre, sayğılı arqadaşlar, bu artıq ekinci defa ötkerilgen böyle bir Parlament seviyesindeki platforma, malüm olğanı üzre, böyle platforma keçen sene Hırvatistan ülkesinde ötkerilgen endi, anda da biz bulunğan edik, anda da çalışqan edik ve bu sene, demek, nevbetteki böyle seviyede platforma ötkerildi. Malüm olğanı üzre, bu defa platformağa 69 eyet qoşuldı, çeşit türlü ülkelerden ve qayd etmeli ki, bütün qıtalardan kelgen temsilciler bu platformada bar edi ve eyetlerniñ miqdarı aqaten de çoq oldı, yani tüşün, er ülkeden 69 eyet olsa ve bir eyetniñ içerisinde anda on, on, ondan bile fazla insan olsa, aqaten de büyük ve semereli ve böyle kütleviy bir şekilde ötkerilgenini aytsaq, elbette ki, yalan olmaz. Ukrainadan da, elbette ki, çoq sayıda bizim temsilcilerimiz, hususan qırımtatar Milliy Meclisinden kelgen temsilcilerimiz, Ukraina millet vekilleri, Ukraina parlament spikeri Stefançuk ve ilâhre, demek, bu platformada bulundılar, Ukraina prezidenti temsilcisi Tamila hanım Taşeva, Ukraina Tış işleri naziriniñ birinci muavini Emine hanım Cepar ve bir çoqları, ve hususan Qırımtatar Milliy Meclis reisi Refat ağa Çubarov, Milliy Meclis azalarımız Gayana Yüksel, Eskender Bariyev ve da bir çoqları bu platformada bulundılar ve Qırım meselesi, tabiy ki, köterildi. Zaten Qırım platformasınıñ eñ büyük maqsatlarından biri ve özüniñ ögünde qoyğan maqsatlarından biri bu Qırım qaytarıluvı yöñelişinde faaliyetler yapmaq ve bütün dünyanı Qırım qaytarıluvı yöñelişinde seferber etmekten ibaret edi bu maqsat ve aqaten de Qırım platformasınıñ birinci sammiti prezidentler seviyesinde 2021 senesi avgust ayında Kiyevde ğayet semereli bir şekilde ötkerilgen edi. Endi eki yıldan berli em prezidentler seviyesinde, em parlament seviyesinde böyle platformalar ötkerile, em de aynı zamanda ekspert seviyesinde Qara deñiz etrafında, Qara deñiz akvatoriyasında istiqrarnı ğayrıdan tiklemek içün ve Qara deñizni sarıp alğan ülkeler, elbette ki, Rusiyeden ğayrı ülkelerniñ, demek, istiqrarı, telükesizligi, havfsızlığı içün ğayret köstergen temsilcilerniñ birleşüvi ile böyle ekspert seviyesinde de platformalar, sammitler ötkerile endi eki yıldan berli. Aslında, şunı qayd etmek kerek ki, Qırım platforması tizilgeni vaqıt çoq sayıda suallerni biz bu yayınlarımızda seslendirgen edik. Demek, bu platforma nasıl şekilde çalışacaq, maqsatları ne olacaq? Rezolütsiyalarnı qabul eteler, amma bu rezolütsiyalarnıñ asılda emiyeti, bir ağırlığı barmı? Rusiyeni Qırım platforması Qırımdan çekilmesine zorlay bilemi? Ki, Qırım platforması özüni ilk başta diplomatik, siyasiy bir tedbir olaraq, Qırımnı sadece siyasiy-diplomatik yollar ile işğalden qurtarmaq maqsadını qoya edi. Yani bu böyle diplomatik-siyasiy bir qurulış olaraq özüni beyan ete edi. Amma 2022 senesinden soñra, qayd etmeli ki, vaziyet tamamı ile deñişti ve soñki vaqıtları siziñ de körgeniñizge, siziñ de farq etkeniñizge köre, çünki bu haberler esasen Qırımdan bizge kele, Qırımda, demek, Ukraina Rusiyeniñ arbiy bölüklerine, Rusiyeniñ arbiy noqtalarına Özüniñ ücümlerini, özüniñ saldırılarını şiddetleştirdi. Yani bu ne demek ola? Soñki on yıl içerisinde ilk defa Ukraina, büyük cenk başlağanından soñra Qırımğa, Qırım yöñelişinde ücümlar kerçekleştire. Bundan evel böyle şeyler körünmegen edi. Amma Rusiye Tamamı ile bu santraç tahtasında vaziyetni deñiştirdi ve Ukrainağa büyük cenk başlatqanından soñra artıq ne o, ne de bu taraftan qırmızı çizgiler degen böyle bir sıñırlamalar qalmadı, dep aytsaq, yalan olmaz. Ve aqiqaten de bugünde-bugün Ukrainanıñ Qırımğa kerçekleştirgen, Qırımğa degil de, doğrusını aytacaq olsam, bu Qırımdaki Rusiyeniñ işğalci arbiy noqtalarına kerçekleştirgen saldırıları Bunıñ açıq isbatıdır. Şimdi sual bu, Qırım siyasiy-diplomatik yolu ile Qırımnı işğalden qurtarmaq maqsadınen qurulğan Qırım platformasınıñ temsilcileri ve Qırım platformasına kirgen ülkeler Qırımnıñ artıq sadece siyasiy-diplomatik yolnen degil de, arbiy yolnen de işğalden qurtarılacağına dair fikirleri nedir? Olar bularnı qabul etelermi? Çünki, malüm olğanı kibi, 2021 senesi böyle bir şey olıp keçken edi, bunı mediada çoq sayıda açıqlamasalar da ya da böyle çoq açıq bir şekilde aytılmasa da, amma şöyle bir şey olğan edi, malüm olğanı üzere, Qırım platformasınıñ birinci tedbiri ötkerilgeninden soñra böyle bir deklaratsiya, böyle bir rezolütsiya qabul etilgen edi ve sırf bir çoq Platformağa qoşulğan ülkeler bu rezolütsiyanı imzalaması içün anda çoq radikal ibareler, çoq radikal cümleler, hususan arbiy yolnen qurtarmaq içün ve ilâhre, bular yazılmağan edi, çünki bir çoq ülkelerniñ niyetlerinden ve isteklerinden biri bunıñ sadece siyasiy-diplomatik yolnen olması edi. Ve aynen bu sebepten qabul etilgen birinci rezolütsiya, birinci vesiqalar, olar böyle layt şekilinde aytsaq doğru olur, yazılğan ve qabul etilgen edi. Ve bu sebepten bir çoq ülkeler onıñ altında özüniñ imzalarını qoyğan ediler. Neden? Çünki kene de bu künge qadar bir çoq ülkelerniñ Rusiyeniñ nükleer devlet olğanı ve Qırım olar içün sanki dersiñ qırmızı çizgi olğanı dep aytqan sözleri bir çoq ülkelerni qorqutuv ve böyle saqınuv şaraitlerine qoya edi ve bu aşikâr bir malümat, mında gizleycek iç bir şey yoq. Ale daa bu künge qadar bir çoq ülkelerniñ temsilcileri Rusiyeniñ nükleer bir devlet olğanını hatırlatmaqtan, yani saqınmaylar ve bunı açıq bir şekilde aytalar. Amma aytqanım kibi, 2022 senesinden ve 24 şubattan soñra Rusiyeniñ başlatqanı bu büyük cenk soñrasından, demek, bir çoq bizni destek etken ülkeler ve onıñ yanı sıra böyle saqıntı ile olğan ülkeler artıq özüniñ pozisyonlarını deñiştirdiler ve bir çoq radikal baqışlar, misal olaraq arbiy yol ile bağlı radikal baqışlar da artıq o qadar radikal körünmey. Ve bu sebepten Ukrainanıñ yapqan ücümları Qırımdaki Rusiyeniñ arbiy noqtalarına Ukrainanıñ kerçekleştirgen saldırıları artıq bu halqara, uluslararası teşkilâtlar, halqara, demek, teşkilâtlar, devletler ve olarnıñ temsilcileri tarafından böyle saqınuv bir şekilde körünmey. Çünki Rusiyeniñ cevabı da aynı şekilde, körgenimizge köre, çoq passiv qala. Yani bu demek ola ki, Rusiyeniñ nükleer silâh ile qorqutuvları ve ilâhre, bular böyle bir bleften ibaret edi. Ve zaten bu açıq bir şekilde körüne. Rusiyeniñ bugünde-bugün nükleer silâhnı qullanması, nükleer silâhnen tehdit etmesinden avantajlı degil. Yani Rusiye içün eñ faydalı ola bilecek şey bu, nükleer silâhnen qorqutmaq, tehdit etmek, amma iç bir şekilde onı qullanmamaq. Çünki nükleer silâhnı qullanmaq artıq elindeki bütün kozlardan vazgeçmek manasına olacaqtır. Ve aynen bu argument, aynen bu ibare bir çoq halqara, demek, temsilciler, ülkeler ve atta mındaki siyasiy ve arbiy analistler tarafından tasdıqlana ve zaten bu körüne. Demek, Rusiyeniñ bu seslendirgen qırmızı çizgisi degen bir şeyniñ artıq çoq da böyle qalmağanı. Şimdi biz Qırım platforması ve Qırımda yüz bergen soñki adiseler, hususan Asan ve Aziz Ahtemov qardaşlarınıñ. Qırımdan mecburiy şekilde Rusiyeniñ territoriyasına, Rusiyeniñ apishanelerine keçirüv haberleri, şiddetleşken Qırımğa patlamalar ve ileride yapılacaq faaliyetler aqqında biz Milliy Meclis reisimiz Refat ağa Çubarovnen laf etecekmiz. Çünki, aytqanım kibi, eñ başta o da Çehiya Cumhuriyetinde, demek, Qırım platformasınıñ parlament seviyesindeki sammitinde bulunğan edi. Anda ğayet semereli bir şekilde özüniñ çıqışuvlarını da yaptı ve sadece platformada degil de, bir çoq diger memleketniñ temsilcileri ile ayrı körüşüvler kerçekleştirdi, hususan Türkiye parlamentosınıñ spikeri Numan Kurtulmuş bey ile ve daa bir çoqları ile, ve o bizge bu aqta tarif etmege azır ve biznen canlı bağda. Refat ağa, selâm aleyküm, hayırlı aqşamlar. Aleyküm selâm, hayırlı aqşamlar. Refat ağa, Qırım platforması meselesini men başlattım artıq, seyircilerimizge bir qısmını da tarif ettim, amma elbette ki, sizlerden de eşitmege ister edik ve bir çoq suallerimiz bunıñ ile bağlı bar. Siz de anda bulundıñız. Asıl da birinci umumiy böyle bir sual, siziñ fikiriñizce, semereli keçtimi, nasıl qıymet kesesiz? Menim fikirimce, fikirime köre, toplantıdan bütün beklediklerimizi biz kördik, çünki birinciden bütün bu iştirak etken taraflar, Men şimdi qonuşması bir zor ola, sesim qaytıp kele maña. Size nasıl, duyasıñız menim Men sesimi? sizni yahşı eşitem, amma ğaliba şimdi tehnik bir problem bar. Şimdi bizim rejissörlarımız bunı çezerler dep ümüt etem. Sesiñizni eşitesiñiz, doğrumı añlayım? E, men, e, menim sesim qaytıp kele de ve maña söylemesi tikaran zor ola, çalımsız ola. Añladım. Ha, şimdi, şimdi güzeldi körüne. Aha, e, İşte, buyurıñız. eger böyle umumiy söyleycek olsaq, Qırım platforması kene de geçen seneleri kibi, işte, Qırımnıñ etrafında Qırım azat etilmesine yardımcı olmaq içün Ukrainanıñ etrafında bütün bu Qırım platformasına qatılğan devletler bu fikirdeler ve Rusiye-Ukrayina savaşınıñ soñu Qırım azat etilgeninen bitecek deyip, böyle umumiy bir işte fikir vardı oralarda. Hepisi çıqışlarında işte bu fikirni añlatmaq içün çeşit türlü tekliflernen bulundılar ve, elbette, siz söylediñiz kibi, Ukrainanıñ temsilcileri de çıqışlarında işte çeşit buradaki olğan meseleleri añlatmağa tırıştılar ve Qırımnıñ keleceğini de biraz böyle gence añlatmağa çalıştılar. Ve men de kendi çıqışımı hem bugün oradaki olğan olaylarğa bağışladım ve aynı zamanda da Qırımnıñ keleceğine ekledim ve em bize, bizim fikrimize köre eki böyle müim, çoq önemli meseleleri biraz açıqladım. Birincisi, işte bu 9 sene devamında oraya kelip 1 milliondan ziyade yerleşken rus vatandaşları meselesi ve ekinci mesele Qırım statusı ve qırımtatar milliy muhtariyeti etrafında qonuştıq. İşte, esas böyle keçti. Ya, mına siziñ fikiriñizce, keçken sene Hırvatistanda ötkerilgen Qırım platformasınıñ bu parlament sammiti ile qıyaslanğanı vaqıt, bu sene daa mı semereli keçti, bu sene daa mı çoq eyyet qoşuldı ya da çeşit başqa farqlılıqlarnı siz de qayd eter ediñiz? Misal olaraq, keçen sene Amerika Birleşken Devletlerinden Hırvatistanğa Nensi Pelosi kelgen edi, amma bu defa Amerikadan, demek, bu seviyede temsilciler olmağanını da qayd etmek kerek. Amma bir çoq diger ülkelerden, misal olaraq, memleketler qoşuldı ve ilâhre. Yani bu farqındalıqlar siziñ içün nasıl emiyetni taşıdı? Amerika Qoşma Devletlerinden bu sene böyle keçen senedeki kibi küçlü bir eyet kelmedi ve Amerika em Kongressiniñ başlıqları ve Senatnıñ başlıqları onlayn şekilinde qonuştılar, deycegim, internet vastasınen qonuştılar. Çünki Amerikada şimdi o künleri seçim, parlamento başqanı seçim, Kongressniñ başqanınıñ seçimi bar edi ve millet vekilleri yolğa çıqmağa kendilerine böyle qarar almadılar, orada qalmaya istediler, çünki vazifeleri olarıñ. Keçken seneye baqtığımız vaqıt, biraz Qırım platformasınıñ iştirakçileri ziyadeleşti. Keçen senesi 63 iştirakçi bar edi, bu sene 69 oldı, eger yañlışmasam, 69, bazıları 70 deyler, amma men daa o qadar bu inceligine baqmadım, çünki orada bir-eki, bir sıra bu parlamentler birlikleri bar edi, NATO parlamenter birlikleri, Avropa güvenlik ve işbirlik teşkilât parlamenterlerin assambleyası ve Avropa Birligi ve digerleri de bar edi, amma ülkelerden ya da devletlerden Afrikadan bir-eki devletler qoşuldılar ve olarnıñ arasında Sierra Leona i Gana devletleri de qoşuldılar. Amma bütün bu Qırım platformasınıñ böyle birligini ve quvetligini köstergen, elbette, Avropa Konseyine kirgen ülkeler, NATO üyeleri, Kanada, elbet, Amerika Qoşma Devletleri, siz söylediñiz kibi, Türkiye Cumhuriyetinden böyle çoq körümli bir delegasyon vardı ve bu delegasyonıñ başında Türkiye Büyük Meclis başqanı Numan Kurtulmuş. Evet, Numan, Numan Kurtulmuş. Biraz yeniden saylandı da, onıñ içün daa adına çoq alışmadıq, amma meclis azalarınen ve Türkiye Büyük Meclis delegasyonınıñ azalarınen birlikte körüştik ve işte bugün olğan ve kelecekte olacaq meselelerin etrafında kendilerimizin fikirlerimizi bir-birimizge añlatmağa tırıştıq. Siyasiy mabusler meselesi köterildimi bu körüşüvde? Nasıl? Siyasiy mabusler meselesi köterildimi bu körüşüvde aceba? Elbet, bu meseleni tek bizim qonuşmalarımızda ve körüşüvlerimizde degil de, diger ülkelerin çıqışlarında da bu mesele açıqlanmıştı, söylemişti. Amma, elbette, aynı zamanda, işte, şimdi uluslararası teşkilâtların Rusiyege böyle bir effektiv şekilinde basqı yapmağa mehanizm olmadığını da bu çıqışlarda bazıları añlattılar. Çünki Rusiye devleti şimdi siyasiy mabüsler olsun ya da bu askerler, yaqalanğan askerler olsun, oları azat etilmesini tek işte kendisin böyle bir fikirleri, istegi ya da bir sebepleri olsa, tek o vaqıt bu meselelerin meselelere qatıla. Başqa başqa böyle vaqıtlarda Ukraina taraftan ya da diger ülkeler tarafından ne qadar Rusiyeni siyasiy mabüslerni azat etilmesine bile çağırsalar, böyle Rusiye seslenmey buña. Menim de bilgenime köre, bu kibi körüşüvlerde, em siziñ körüşüvleriñizde, em de Türkiye ziyaretinde liderimizniñ kerçekleştirgen körüşüvlerinde, aqaten de er angi bir böyle seviyede yapılğan tedbirlerde siyasiy mabüslerniñ meselesi köterile ve zaten Türkiyeniñ elinde bu listelerniñ episi bar, amma Körünişke köre, bu siyasiy mabuslerniñ azat etilmesi meselesi, ne yazıq ki, bir insannıñ qararına, hususan Putinniñ qararına bağlı olğanından. Sebep, ne yazıq ki, böyle şimdilik siyasiy mabüslerniñ azat etilmesi yöñelişinde faal areketler körünmey. Siz taraftan er şey yapılsa da, o taraftan, ne yazıq ki, istek, siyasiy istek yoq olğanı malüm. Şimdi Qırım platformasına qaytacaq olsaq, mına Refat ağa, şunı soramağa ister edim, zaten eki yıldan berli biz bu sualni er daim beremiz, er daim seslendiremiz, amma velâkin kene de seslendirmek isteyim. Bu Platforma Qırımnıñ siyasiy-diplomatik yolnen qaytarıluvı içün qurulğan edi. Amma malüm olğanı üzre, şimdi şartlar deñişti. Asıl da anda olğan iştirakçiler ile hususan siz laf etkeniz vaqıt, olar asıl da añlaylarmı artıq Qırımnıñ sadece siyasiy-diplomatik yolnen işğalden qurtarıluvı ihtimalı olmağanı, aynı zamanda arbiy yol ihtimalı da olğanı ve bunı, eñ müim olğanı, qabul etelermi böyle ihtimalnı? Şimdi bu Rusiye-Ukrayina savaşı etrafında nasıl böyle qonuşmalar ya da körüşüvler olsa da, bütün bu körüşüvlerin, qonuşmaların neticesinde Ukrayinanıñ topraq bütünlügini, bütünlügi nasıl tiklenir yeniden, onıñ etrafında hepisi qonuşa ve ayrıca işte Qırım böyle azat etilecek de ya da bilmeyim Donbass böyle çezilebilirmi, bilir ki, öyle öyle fikirler şimdi endi çoq yürütilmey. O evelde öyle edi, çünki ruslar da bunı böyle pozisyonlar olğanını biraz ister ediler. İşte Qırımnı ayrı baqayıq da, ya bilmeyim, Qırım ekinci basamaqta qalsın. Şimdi hepisi añladığına köre, işte bu Rusiye-Ukraina cenkin soñu Ukrainanıñ bütün eski sıñırları işte tiklenişi kerek ve añlaşıldı ki, Qırım da Ukrainanıñ, Ukraina devletiniñ sıñırların içinde oluşı kerek ve çoq çıqışlarda böyle bir slogan şekilinde bu añlatılır edi. Qırımtatarca böyle söylemeye mümkün, Ukraina, Rusiye-Ukraina savaşı Qırımdan başlandı ve Qırımda da bitecek. Bitecegim, Qırım azat etilse, bu cenkin soñu olacaq. Bu fikirdeler episi, episi şimdi. Ya mına, elbette, zaten bu fikir Qırımnıñ işğalden qurtarıluvı muaqqaq olması kerek olğanı malüm 2014 senesinden evel. Amma nasıl şekilde ola bilecegi meselesinde, aytqanımız kibi, çeşit türlü fikirler seslendirile edi. Bizim ğarbiy ittifaqdaşlarımız atta bile, demek, bu arbiy yolnıñ ola bilecegi ihtimalını köz ögünde tutmay ediler, çünki Rusiyeden işte saqıntılar, nükleer silâh ve ilâhre bular bar edi. Amma bu defa menim eşitkenime köre, arbiy yol ihtimalı da artıq siyasiyler tarafından, ittifaqdaşlarımız tarafından seslendirile, yani bunıñ ola bilecegini olar artıq qabul etelermi, bunı soracaq edim. Şimdi evelden kerçekten de çoq devletler ya da siyasetçiler bu Qırım, Qırımğa keldiğimiz vaqıt ya da Qırımnı qonuştığımız vaqıt, bu vaqıt Rusiyeniñ şantajlarına çoq böyle diqqat ete ediler ve dersiñ ki, şimdi Qırımnı, Qırımı azat etilmesine hepisi davransa, o vaqıt Rusiye, Alla köstermesin, bu nükleer raketlerni qullana bilir, işte, üçünci dünya cenkini başlaya bilir ve millionlarca insanlar öldürile, öldürile, öldüriler. O sebepten biraz saqınır ediler Qırım mevzusından. Amma soñki bir buçuq yıl devamında çoq bu eskideki baqışlar deñişti ve Rusiye o qadar Ukrainaya qarşı ateşli ve çoq böyle cinayet şekilinde areketler alıp bardı da ve bu şantajlar endi o qadar ruslar içün böyle faydasız qala, faydalı degil. Amma bu sebepten biz añladığımıza köre, menim şahsiy böyle fikirim, Moskva şimdi kene de uluslararası teşkilâtları, diger devletlerin başlıqlarını kendi pozitsiyasına böyle diqqat etkenler etmek etmege içün başqa becerdiği yerlerde de, başqa becerdiği ülkelerde de işte durumnı böyle qarıştıra. Ve soñki bu İsrailde olğan bütün bu olayları, olayların aslı neticede bütün böyle bir büyük faciadan faydasını körgen ve qullanılğan kene de Rusiye çıqa. Ve bu sebepten şimdi dünya bu Rusiyeniñ Qırım içün şantajından degil de, başqa şantajlardan biraz saqınmaya başladı. Çünki esastan ya da birisi dünya savaşını istemez ve Şübesiz. ruslar kendilerini öyle alıp baralar ki, dersiñ ki, olar azırlar böyle bir cenkke de ve o sebepten şimdi yeni bu facialar ve kene de söylemege isteyim, işte bu İsrailde ve Sektor Gaza ya da palestinleri şimdi o qadar öldürilgen bile ateşlerde ateş peyda olğanına şimdi dünya biraz kendi diqqatını çeke de ve Ukraina meselesi ekinci sıraya degil, amma biraz tek kendisi, tek Ukraina probleması degil de, endi başqa problemalar da peyda olğan soñ dünyanıñ diqqatı Rusiye-Ukraina cenkine biraz azlaşqan kibi körüne ve Rusiye bundan fayda köre ve qullanmağa yeni yollar şimdi aramaqtadır. Yani asıl da men de bunı soracaq edim, asıl da dünyanıñ böyle eki büyük cenkke dayanması mümkünmi? Dünyanıñ ve hususan uygar dünyanıñ, yani tsivilizovannıy mir degenimiz, eki böyle büyük cenkke dail olması ve aqlı olğan tarafqa destek bermesi aynı zamanda mümkünmi ya da kene de birisine destek bergeni vaqıt digerine berilgen destek biraz çetke çekile? Çünki Amerika Birleşken Devletleri ile çeşit türlü saqıntılar bar edi. Malüm olğanı kibi, İsrailniñ eñ büyük ittifaqdaşı bu Amerika. Atta Birleşken Milletlerde ve diger halqara teşkilâtlarda berilgen oylamalarğa baqacaq olsaq, Amerika er daim olarnıñ arqasında tura. Amma bizim arqamızda eñ büyük ittifaqdaşlardan biri, bu da kene Amerika. Yani Amerika eki böyle büyük cenkni aynı zamanda omuzlarında taşıy bilemi yardım ete, yardım etmek amacından? Şimdi her bir cenk, elbette, bu birinciden insanların hayatları, yüz biñlernen insanlar öldürile. Ekinciden, bu dünyanıñ masrafları ve aslı aqılğa sığmaycaq şekilde masraflar alıp barıla bu cenkleri devam etmesine. Ve bu sebepten, elbette, cenkler böyle on yıllarca devam etkenini hiç birisi istemez. Ne Amerika, ne diger ülkeler, devletler. Ve bu sebepten, elbette, ne qadar tez bu böyle bir işte attik şekilde cenk toqtatılsa, o qadar buña çoqusı memnün olacaqlar. Amma aynı zamanda da cenki toqtatmasına şartlar kerek, çünki hiç birisi istemez ki, cenki toqtatıp da kendisine zarar etmege. Ve bu sebepten şimdi hepisi cenk toqtatılsa böyle kendilerin devletlerine zararsız olsun deyip bunı düşüneler. Rusiye, misal içün, şimdi ya da Putin, Rusiye dediğimiz vaqıt burada Putinni qonuşmaya kerek. Putin şimdi her bir taraftan böyle bir izolasyon olduğu sebebinden Putinniñ şimdi bütün bu planlaştırdığı işte. Kendisinen, Rusiyenen gene de dünya eveldeki kibi dialogda olsun ve Rusiyeniñ bütün bu istediği ultimatumları dünya qabul etsin ve Rusiyeniñ istediği diger devletlerin haqlarına qarşı çıqa. İşte, Rusiye bu dünyada olğan devletlerin bir qısımını kontrol etmege böyle planlaştıra. Eski Sovet Birligi topraqlarında şimdi tiklengen bağımsız devletleri kontrol etmesini, Avropanıñ bir qısımını, Afrikanıñ bir qısımını. İşte, Putin bu eskideki Sovet Birligi zamandaki olğan bütün bu Sovet Birliginiñ rolüni şimdi kene de Moskvaya qaytarıp, bu rolüni qabul ettiklerini ister. Amerika, elbet, bunı hiç istemez, çünki bu haqsız, ya da Ukraina istemez. Neden şimdi bağımsız Ukraina ya da bağımsız Moldova ya da bağımsız Özbekistan, Qazahstan, neden kene de şimdi Moskovanıñ kontrolüne düşecekler? Men şimdi bunı böyle uzaqtan añlattığımı oña ketirmege isteyim ki, şimdiki bu Rusiye-Ukraina cenki tek Ukrainaya qarşı degil de, şimdi bu soñki Sovet Birligi dağıtılğan soñra tiklengen bağımsız devletlerge qarşı, Avropadaki demokrasi yolundan devam etken bütün bu milletlerge ve olarnıñ devletlerine qarşı ya da Türkiye Cumhuriyetine qarşı, çünki Rusiye ne qadar çoq güçlense, o qadar Qara ve Haqdeniz etrafındaki kendisiniñ haqqını isteycek, boğazlarda kendisiniñ haqqını isteycek. Bu hepisi eveldeki olğan kibi ve o sebepten şimdi Rusiyeni toqtatmaq içün, Rusiyeniñ bu, işte, bütün bu böyle imperialistik duyğularını, duyğularınıñ ögüni alması içün şimdi dünya böyle azır kibi ve buña davranıy, amma da yeterli şekilde birlik yoqtır ve yeterli şekilde bu fırsatlar birleşmey. Misal içün, silâh fırsatları, silâhlar berile, amma vaqtında kelmey ya da yeterli degil. İşte, burada şimdi Rusiye buña çoq böyle bir diqqat ete de ve Rusiyeniñ şimdi ümütleri, işte, böyle bir devam etmesini ister, etilgenini ister de ve ne qadar çoq böyle bir neticesiz, neticesiz, neticesiz bu cenk devam etilse, o qadar Rusiyeniñ ümütleri, işte, hepisi bundan yorulacaq, sabırları bitecek ve Rusiyenen razı olmağa azır olacaqlar ve orta masaya oturıp deycekler ki, tamam, Moskova, endi biz de azırız da, endi bazarlaşayıq. Amma, işte, bu Rusiye böyle düşüne, bazarlaşmağa düşüne. Amma dünya bir taraftan bu bazarlıq yapmağa hiç bir böyle bir Rusiye ümüt de böyle bermedi ve bermeycek. Amma ekinci taraftan Rusiyeni bir kereden keskinden böyle baltanen başını kesmek kibi da böyle azırlıqlarğa azır degil, işte, ve bu sebepten şimdi çeşit türlü her bir tarafta böyle fikirler dağıtıla ve insanların arasında da çeşit türlü diskussiyonlar ola. Misal içün, Qırımdaki bazı soydaşlarımız deyler ki, yeter endi, bu hiç bir vaqıt adalet tiklenmeycek, endi ruslar buradan gitmeycek, yeni yollarnı arayıq. Digerleri deyler, olmaz, çünki ruslar oradan gitmeseler, 10-15 seneden soñra orada hiç bir qırımtatarı qalmaycaq, olar bizi yoq etecekler, qalğanlarını da kendilerine kibi yapacaqlar. Ne balalarımız, ne qartlarımız, ne birisi, hepisini şimdi orada darmadağan yapmağa Moskova çalışa. İşte. Bu tek Qırımda degil, Ukrainada da biraz insanların arasında böyle biraz böyle çeşit türlü farqlı fikirler peyda ola. Amma ve men bundan bitirmek isteyim. Çoq uzattım men bu söylediklerimi. Vaqtımız bar. Amma duyğularımı bildirmege istedim. Amma eger şimdi toqtatılsa da ve dünya Rusiyenen böyle bir bazarlıq yapmağa masağa otursa, bunıñ soñu daa çoq berbat, daa çoq zor, daa çoq tragediya olacağını, facialı olacağını bunı hepisi añlay ve o sebepten Batı ülkeleri, maña köre, Batı ülkeleri, Amerika ve diger ülkeler Rusiyenen böyle bir bazarlıq Rusiye istediği şekilde hiç yapmaycaq ve bizler qırımtatar halqı olaraq bunı her vaqıt köz ögümizde tutayıq. Biden iqtidarda olğance böyle bir saqıntıluvlarnıñ, demek, ihtimalı çoq az olğanını bir çoq siyasetçiler, bir çoq siyasiy analistler aytalar. Çünki Bidenniñ bergen Ukrainağa destegi körüne, açıq, em silâh taraftan, em maddiy, em maneviy, em, demek, çeşit türlü tehnik sualler ve saire, yani Bidenniñ destegi bizge tam olğanını er kes köre. Amma bir çoqlarnıñ degenine köre, Putinniñ stratejisi şundan ibaret ki, 2024 senesi Rusiyede, bağışlañız, Amerika Birleşken Devletlerinde seçimler olacaq ve, demek, digerleriniñ, cumhuriyetçiler ve cumhuriyetçilerniñ başında olğan Donald Trumpnıñ kelecegine işanalar ve aynen Donald Trumpnıñ, demek, mevcudiyeti ile böyle bir añlaşmalar, böyle bir muzakereler ve ilâhre ola bilecegine Rusiye işana ve aynen bu sebepten Rusiye içün müim 2024 senesine qadar bu cenkni çozmağa, çozmağa, çozmağa ve soñra, demek, bu yorulğınlıqtan, ğarbiy ittifaqdaşlarımıznıñ yorulğanından faydalanmağa. Aslında siz nasıl tüşünesiñiz, mına cumhuriyetçiler ve ya Donald Trumpnıñ iqtidarğa kelmesi ve bunen Rusiyeniñ faydalanması mümkünmi? Çeşit variantlar ola bilir. Men şimdi bunı tek Alla bile, amma Alla bize yaratsın da soñu hayırlı olsun. Çünki kerçekten de Amerikada bütün bu yeni iqtidar seçimlernen kelse de, amma Amerikanıñ printsipleri o qadar çoq qaviy ki, yeni siyasetke kelgenler ya da devleti idare etken yeni kişiler bu printsipleri hiç bir vaqıt ne yıqtırırlar, ya da ne deñiştirirler. Ve Amerika kendi printsiplerinden hiç bir vaqıt uzaqlaşmaz ve bu sebepten şimdi Moskovanıñ istekleri hiç bir vaqıt Washington tarafından, istese Trump kelsin, digerleri kelsin, böyle Moskova istediği qadar hiç qabul etilmez. Amma bize bazı zorluqlar çıqabilir, çünki bizim şimdi meselemiz ya da Ukraina, Amerika Qoşma Devletlerin arasındaki bütün olğan çeşit çoq farqlı alâqalarımız, amma hepisini böyle bir köz ögüne alsaq, işte bu askeriy yardımına kele. Askeriy yardımına, silâh, çeşit türlü tehnikalar, işte bize bu taraftan hiç bir türlü böyle zayıfler gelmemişi kerek de, işte bunıñ etrafında çalışmağa kerek. Burada çoq yapacaqlarımız var Ukraina devlet olaraq, işte Ukraina Cumhurbaşqanı, Ukraina parlamentosı, Ukraina siyasetçileri, biz de Qırımtatar Milliy Meclis olaraq kendimizin fırsatlarımıza köre burada yardımcı olmağa tırışayıq. Geçen aftaları Biden qonuştığı vaqıt, bu maddiy meseleni qonuştığı vaqıt, Amerika halqına biraz añlatmağa işte böyle bir fikirlerini düşündi de, maña köre çoq yahşı bir fikir orada seslendirdi. Dedi ki, bizim Ukrainaya yapqan yardımlarımız Ukraina içün degil de, Amerika devletiniñ ve Amerika halqınıñ güvenligi içün yatırımlar deyip böyle bir añlattı ve maña köre çoq bu amerikanların psiholojisine köre. çoq yahşı böyle bir işte fikirini açıqladı da ve eminim amerikanlar ya da Amerika toplumu böyle da gelecekte da añlaycaqlar ve Ukrainaya bile yardım ettikleri vaqıt, Qırımnı azat etilmesine yardım ettikleri vaqıt, olar birinciden bu yapqan yardımları Amerikanıñ güvenligini quvetleştirdigini tüşünecekler ve diger ülkeler de böyle davranışları kerek. Çünki Rusiyeniñ şimdi bütün yapqanları tek Ukraina ya da diger yaqın qomşularına, misal içün Gürcistan ya da Moldova kibi qomşularına, Rusiyeniñ şimdi davrandığı bütün aslı dünyağa böyle bir qorqular yeniden çıqara ve bularnı bir vaqıt toqtatmaya kerek ve işte Amerika bu sebepten bu areketlerden iç çekilmez deyip men ümüt etem. Aqiqaten de öyle. Asıl da bu şimdi dünyada istiqrarsızlıqnı Rusiyeniñ yapqanı körüne. Yani bu Şarqiy Avropa, elbette ki, Ukrainada yapılğanı zaten malüm. Amma bu siziñ qayd etkeniñiz İsrail-Filistin arasında ve hususan İrannıñ, demek, Hamasqa destek bergeni o, demek, territoriyada, o bölgelerde İrannıñ Rusiye ile ittifaqdaşlığını, arqadaşlığını ve dostluğını köz ögünde bulundıracaq olsaq, İrannıñ, demek, bu vaziyetni desteklegeni ve daa da şiddetleştirgeni ve ilâhre bularnıñ arqasında Rusiyeniñ de turğanını aytmağa mümkün. Aynı zamanda Avropa ülkelerinde ötkerilgen kütleviy mitingler, Avropa ülkelerine kele bilecek bir çoq bu mülteciler ve ilâhre, bular da istiqrarsızlıqlarğa yol aça bile ve Avropa Birliginde ola bilecek er angi bir destabilizasyon, er angi bir böyle destabilize areketleri ve ilâhre Rusiyeniñ faydasına olacağı körüne. 2015 senesi Suriyede olıp bitkenler ile bağlı Rusiye bunı nasıl qullandıysa, bugün de bugün İsrail ve Filistin arasında olıp keçken adiselerni aynı şekilde Rusiye qullanmağa tırışacaqtır ve elbette ki, bularnıñ iç biri bizge fayda ketirmey, aksine bizge keder ete bile. Amma müim olğan şey, siziñ de aytqanıñız kibi, aqiqaten de Ukrainanıñ bu meselede turğan pozitsiyası ve Ukrainağa destek bergen ülkelerniñ iç bir şekilde bu destekni toqtatmaması ve destek bermege devam etmesidir. Amma aynı zamanda bizge destek bergen, misal olaraq, Türkiye Cumhuriyeti ve ilâhre, olarnıñ pozisyonları şimdi tamamen farqlı, misal olaraq, Avropa ve Amerika Birleşken Devletleri ile qıyaslanğanı vaqıt. Bu meselede bir de bir körüşüvleriñiz barmı? Şimdi bazı farqlıqlar elbette bu dünya siyasetine keder etebilir ya da yardımcı olabilir, kim nasıl taraftan baqabilir, amma ayrı devletlerin böyle keskinden olar içün qıymet kesecek olsaq, olarnıñ qıymetini kesecek olsaq ya da olarnıñ rolüni añlatacaq olsaq, birinciden bu çeşit böyle global ya da umumiy siyasette kendileri da, nasıl davrandıqlarını köz ögüne almaya kerek ve Türkiyeni qonuştığımız vaqıt, Türkiye NATO azası ve NATO ülkelerin ya da NATO birliginde eñ büyük rolü Amerikanıñ rolü ve Türkiye de şimdi bu askerlik tarafından çoq quvetleşti ve quvetli bir devlet oldı. Ve o sebepten şimdi Türkiyeniñ böyle bazı farqlı farqlı fikirleri maña köre böyle teren zayıflıqlarğa ketirmez. Çünki söylediğim kibi, NATO birliginen aynı bir siyasetni yapacaqlar. Rusiyege keldiğimiz vaqıt, Rusiye kerçekten de bu dünyada, dünyanıñ etrafında ve birincide şimdi İsrailde bu palestinlerge bütün İsrailniñ hükümeti tarafından yapılğan bütün basqınlarını Rusiye şimdi gerçekten de böyle bir çoq teren bir ayneci kibi kendisine qullanmağa o qadar becere ki, dersiñ ki, dünyadaki bütün musulmanları qorçalağan bir devlet qaldı, o da Rusiye. İşte şimdi kerçekten de öyle bazıları tüşüngen, bazıları musulmanlar böyle tüşündikleri vaqıt, bazıları kendi kendilerine böyle añlatalar. Maña köre, bu çoq böyle bir, nasıl size söyleyim, tüşünmegen bir fikirler böyle, çünki Rusiyeniñ asırlar devamında böyle rolü edi, bir yerde yanğın çıqarması, ateş açması ve aynı o yerde de kendisini bu ateşten qorçalağan bir taraf kibi köstermesi. Sovet Birligi aynı şunı yapar edi, varıp dersiñ ki, Afganistanda yüz biñlerce musulmanları öldürip, işte afğan milletini qurtarmağa keldim derdi, ya da Afrikadaki musulman ülkelerine asker yardımları yapıp, oları kendi kontrolüne alır edi ve bir-birlerinen cenkleştirmege uydura edi. Ve şimdi de bu İsrailde İsrail ükümeti tarafından bütün bu yapqan haqsızları Moskova kösterip, öyle bir pozitsion añlata ki, dersiñ ki, ondan başqa hiç birisi bu huquq orada tiklendiğini tiklendiğine davranmay. Bizim şimdi insanlarımız soradıqları vaqıt biz onı bularnı hepisini añlatmağa tırışıyıq ve Qırımtatar Milliy Meclisine keldiğimiz vaqıt, elbette, biz birinciden bizim pozisyonımız Filistin ya da biz alıştıq Palestina halqınıñ haqları ve birinciden kendi devletlerini qurmasına haqları aynı diger milletlerin kibi ve iç az ya da çoq degil ve Palestina halqınıñ kendi toprağında kendi devleti Birleşmiş Milletler qararına köre orada tiklenişi kerek. Ve elbette bizim pozisyonımız er vaqıt bu fikirde edi, fikirde ve biz bu fikirden hiç bir tarafqa böyle uzaqlaşmaştıq. Amma aynı zamanda şimdi bu devlet qurulmasına elbette orada bir dialog kerek. Ve biz añladığımıza köre, daa çoq şeyler açıqlanmadı, bazı dialognı istemeyen taraflar şimdi dersiñ ki, palestinleri qorçalamaq içün terror yoluna çıqtılar. Ana bu terror yolundan, bu bizim qırımtatar milliy hareketiniñ on yıllarca alıp barğanı da çoq köstere, terrornen hiç bir mesele daa çezilmedi. Terrornen bile çezmeye birisi yolğa çıqsa, soñunda kene de añlaşmalar ola, kene de barış ola, kene de dialogqa keleler. O sebepten, elbette, böyle terrorğa çağırğan ya da terrornı qullanğan teşkilâtlarğa biz iç bir vaqıt yaqınlaşmaq. Men bunı añlatmağa istedim ve Palestina hükümeti aslı şimdi 138 devlet tarafından tanıldı. Palestina devleti var aslı, amma sıñırları yoq. Çünki İsrail devlet olaraq palestinlerin topraqlarınıñ bazı yerlerini işğal etti. Aynı Rusiye Ukrainanıñ topraqlarını kibi. Ve bütün mesele şimdi bu İsrail tarafından işğal etken Palestina topraqlarınıñ etrafında. İşte bunları çezmeye kerek. Ve bizim aramızda, bizim aramızda dediğim vaqıt qırımtatarlardan bazıları bize de sesleneler de, bize yazalar ve deyler ki, ana, neçün Türkiye varıp orada cenk yapmay, neçün öyle yapmaylar, böyle yapmaylar. Şimdi bunı kene de söylemeye isteyim, Palestina ve İsrail meselesi cenknen çezilmeycek mesele. Ve bunı çoq yahşı añlamağa kerek. Bazıları o qadar dersiñ ki, qarşılıq köstereler İsrailge ve böyle patlacaqlar kibi, patlacaq kibi kendilerini alıp baralar. Yoq, öyle olmaz, hepimiz toplanayıq, kendimizi köstereyik. Men kene de qaytıp söylemeye isteyim, İsrail ve Palestina meselesi cenknen çezilmeycek. İlle bu dialognen çezilecek. Ve bu burada biz kendimizin topraqlarımızı Rusiye, rus işgâllığından qurtarmağa istesek, bizler aynı diger milletlerin de haqlarını qabul etişimiz kerek ve Qırımtatar Milliy Meclisi tarafından, elbette, Palestina halqınıñ kendi devleti qurmasına haqına eñ büyük destektir, amma bizim fırsatlarımıza köre, o sebepten bütün oradaki olğan acılarğa biz de bütün dünyadaki musulmanlar kibi yandıq ve bütün dualarımız orada barış olmasına, amma qaytarıp söylemege isteyim ki, terrorğa çağırğan kişilerge biz hiç bir vaqıt yaqınlaşmadıq ve yaqınlaşmacaq. Şübesiz. Aynı Ukraina Tış işleri naziri Dmitriy Kuleba bunıñ ile bağlı açıqlama yapqanda, özü dedi ki, biz eki devletniñ devlet qurma printsiplerini ürmet etemiz, degen böyle bir açıqlama yaptı ve menim fikirimce, bu Ukrainanıñ şimdiki şartlarda bulunğanını köz ögüne bulundıracaq olsaq ve buna böyle baqacaq olsaq, eñ böyle kerekli, eñ semereli açıqlama oldı, çünki Ukraina Cumhurbaşqanı Vladimir Zelenskıynıñ bundan evel yapqan açıqlamaları, ne yazıq ki, bir çoq musulman ülkeleri ve hususan Türkiye devleti tarafından çoq böyle kritik bir şekilde qabul etildi ve ğayet tenqit etildi, çünki Türkiyeniñ bu mesele boyunca pozisyonı açıq ve bir çoq insanlar ve hususan siyasetçiler bile bu açıqlamalarnı böyle tenqit ettiler ve yahşı bir şekilde qarşılamadılar, hususan Zelenskıynıñ işte arbiy destek bermege azırmız degen açıqlaması. Amma siziñ şimdi bu pozisyonıñıznı bu şekilde belirtmeñiz ve aytıp keçmeñiz aqiqaten de çoq müimdir ve sağ oluñız ayrıca aytıp keçkeniñiz içün. Mına, Refat ağa, soñ olaraq mına yaqlaşıq bir on daqqa qala yayınımıznıñ yekünlenmesine, Qırım platforması ile başladıq, onen kene de Qırımğa qaytıp-qaytıp, demek, onen bitirmege İsteyim, çünki biz Qırım platforması çerçivesinde siznen çoq meselelerni laf ettik ve atta intervyü, küçük, qısa olsa da bir intervyü yapqan edik ve, demek, Qırımnıñ kelecegi aqqında siz özüñizniñ çıqışuvında aytıp keçtiñiz. Şimdi Qırımnıñ işğalden qurtarıluvı ile bağlı ve kelecegi ile bağlı yapılğan faaliyetler, qanunlar tizilmesi, qabul etilmesi, reintegratsion sualler meselesi çezilmesi ve ilâhre, siziñ içün semereli körünemi? Sizce şimdi yeterli şekilde çalışamızmı çeşit türlü qanunlarnıñ qabul etilmesi, reintegratsion protsessler yönelişinde? Çalışmalar alıp barıla. Yeterlimi, yetersizmi, onı zaman kösterir ve alıp barğan işlerimizniñ neticesine köre. Qanunlara keldigimiz vaqıt, şimdi bu Ukraina Anayasasına bizler azırladığımız deñişmeleri gidirmesine şimdi fırsatlar yoq, çünki cenk kete ve cenk vaqtında qanunlara köre Ukraina Anayasasına ya da Ukraina Konstitutsiyasına deñişmeler gidirilmez. Qırımtatar halqı statüsü haqqındaki qanun daa çeşit türlü taraflar taraflarnen baqıla. Buña da, añladığıma köre, parlament daa çoq azır degil. Ve biz burada böyle ziyade, bilesiñiz, birisini qabaatlamağa istemeyik, çünki kerçekten de devletimiz cenkiñ içinde, her kün bütün bu hayatını asılı tutqan, alıp barğan bütün olaylar cenknen bağlı ve amma aynı zamanda, elbette, siyasetin bütün bu davranmasına bu meseleleri de azırlayıp, kerekli vaqtında baqılmasına bizler işimizi alıp barayıq. İnşallah, öyle de olur. Bu başqa yönelişlerde qırımtatar dili etrafında şimdi Qırım tarihiy isimlerini yeniden qaytarıp tiklemesine bu yönelişlerde işlerimiz, maña köre, böyle yahşı alıp barıla ve inşallah bir yarım sene soñra, belki biraz ziyadece, Qırımda Qırımnıñ bu qırımtatar halqını sürgün etilgen soñ yüzlerce olğan deñişmeleri. Köylerin isimleri deñişkelgenlerini biz doğrulatırıq ve kelecek sene Qırımnıñ haritesinde onlarca degil de, yüzlerce, yüzlerce qırımtatar adları tiklenir. Oña çoq ümütimiz var ve onıñ etrafında çalışırıq. Mına, Qırım platforması çerçivesinde Tamila hanım Taşevanen de laf etken edik. Onıñ degenine köre, bu qırımtatar halqınıñ statusı ile bağlı ayrı qanun leyhası azırlıq içerisinde şu an buluna ve onıñ qabul etilmesi ihtimalı ğayet yüksek olğanını aytıp keçti. Bu Qırım işğalden qurtarılmazdan evel, elbette ki, qanunğa deñişmeler, Anayasağa deñişmeler meselesi aqta şimdi aytmağa imkân yoq, zira savaş kete ve Anayasanı deñiştirmege mümkün degil. Amma status ile bağlı qanun leyhası etrafında çalışmalarnıñ semereli olğanını aytıp keçti. Siziñ fikriñizce, ne vaqıt qabul etile bile? Bilesiñiz, şimdi bunı çoq uzatmayım da, çoq bizim yapqanlarımızın neticesi, beklediklerimiz öyle bir ola çezilebilir ki, eger hem bütün Ukraina toplumını ve Ukraina halqını şimdi raatsız etken mesele çezilmege başlasa, bu cenk meselesi ve ne qadar cenkte bu işğal etilgen topraqların etrafında beklediklerimiz çezilmege başlasa, o qadar qolayca bizim diger beklediklerimiz çezilecek ve ya da oları çezmege qolay yollar açılacaq. Çünki añlaysıñız, cenknen bağlı yönelişlerde her bir şey çoq zor olsa, çezilmegen kibi ya da böyle bir qorqu şekilinde devam etecek olsa, o zaman parlamentoya gelip de bunı çezeyik, bunı çezeyik dediginden bazı insanlar buña azır olmaycaqlar. Onıñ içün hepisi bir-birine bağlı şimdi Ukrainanıñ siyasetinde ve Ukrainanıñ hayatında. Amma her bir mesele bir-birinen bağlı olduğı vaqıt, bütün bu meseleler de cenknen bağlı ve deyim de, cenkin soñu ve Ukrainanıñ ğalebesi ne qadar tez böyle köz ögünde peyda olmağa başlasa, o qadar tez bizim meseleler de çezilecek. Refat ağa, soñki sualim böyle, eki, üç, üç daqqamız qala. Siziñ fikiriñizce, bugün Ukraina Silâlı Quvetleri arasında qırımtatarlarnıñ da cenkleşkeni, ileride qırımtatar halqınıñ aqlarınıñ qabul etilmesi, tanılması ve ilâhre meselesinen bağlı ola bilemi, daa semereli çezilmesi içün? Elbette, biz bunı evelden de siziñle qonuşmıştıq. Şimdi evelde bir örgüt diycem, ukraince rota, rota bar edi, işte bir toplum bar edi, askeriy toplum, Noman Çelebicihan isimi, adı, adılı rotamız bar edi. Şimdi bu rotanıñ yanında batalyon, batalyon, qırımtatar batalyonı şimdi tiklene. Qarar alındı, bütün emirler bar, bu batalyonıñ büyügi bar, Lenur İslâmov, ve şimdi er bir şeyi söyleme olmayım, çünki burada gizli şeyler de, gizli şeyler de var da, askeriy gizlilikler. Amma burada yüzlerce, yüzlerce şimdi askerler orada toplana, qırımtatar Noman Çelebicihan adına batalyon. Ve elbette bu batalyonda ne qadar şimdi yeniden qırımtatarlar askerlikke kelseler, o qadar qırımtatarların ürmeti ziyadeleşecek ve aslı qırımtatar askerleri birinci sırada Qırım vatanımızı azat etilmesinden çoq büyük fayda körecek. Ve o sebepten men açıqtan bunı söyleyim ve burada hiç birisi böyle sıqınmasın, bütün buña hızmet etmege azır olğan erkeklerimiz yollarını bulunsunlar, bizlernen bağlansınlar ve buraya gelip diger qırımtatar askerlerine qoşulsunlar ve beraberlikte Qırıma girecek, o qadarlıq. İnşallah. Çoq sağ oluñız. Büyükten-büyük teşekkürler, Refat ağa, yayınımızğa qoşulğanıñız, suallerimizge cevap bergeniñiz içün. Nevbetteki yayınlarımızda körüşkence. Milliy Meclis reisi Refat Çubarov bizle canlı bağda edi. Sayğılı arqadaşlar, onıñ ile beraber soñki aktual meselelerni, Qırım platformasını, demek, uluslararası meydanlarda, halqara meydanlarda qabul etilgen qararlar, jeopolitik meselelerni ve bularnıñ Ukrainağa olğan tesiri ve, elbette ki, Qırımnıñ ve qırımtatar halqımıznıñ kelecegi, bugünde-bugün Ukraina ordusında cenkleşken qırımtatarları ve eger ki ileride qırımtatar halqınıñ kelecegini tüşüngenler, qırımtatar halqınıñ aqlarını tiklegenini tüşüngenler bugünde-bugün Ukraina ordusında hızmet berip bu kelecekni qura ve bu aşikâr. Dostlar, nevbeteki yayınlarımızda körüşkence.